Kv́mnøt nvng tóng laqyà nvng cing we dvngkèní nònggùn zí mvyǿnge. Màko 9 tut 42 ciq taq vrá a ngí nà svng kv́m we cv̀mrécè yarì taqkèní tiq gǿ svng nøt vtøp dèzá rò gǿ svng nø ang lǿngjvng taq loklv̀ng mè tiqchv̀ng dvchúng dv̀ng tìnung vdòng svng gúrbú vlùng nø ang dvpvt té shvlae. Mòngkà taq gvzá rvnaq dvshø̀ nø nvmchvng rìe. Stumbling block wa English kà taq nò. Vsvng svng tiqmì lézìà bø̀n we, nøt vtøp we. Dvbò nø nà rvt nø, ngà rvt nø, vsvng tiq gǿ gǿ la nøt vtøp kvt kèní nø. Vdø waí mòngkà taq, mòngkà taq cv̀mré wa we nø, nøngmaq cv̀mré rì svng wa shø̀n we mì. Nøngmaq kv́mnøt rvlì cèrì shvngbe svng wae, kv́mnøt mvtøng rì svng shvngbe svng wa we íe. Wedø í rì svng nà rvt nø, ngà rvt nø, ngèí shø̀n ò kà, nèí shø̀n ò kà rvt nø, la nøt vtøp bø kè nø, kadø wae. Nà lóngjv̀ng taq, lóng dèchú ngò nø, tèshíshí lòng nø, té shvlae wae. Vlvm, vsvng nøt vtøp lòng nø kapà íe, mvrà íe. Nvmchvng rìe. Mvrà zí pè nø kapà shì lòng íe. Wedø nø dèní nøt vtøp we wa lòng nø nøngmaq címpàcè dvdvmlv́m mì wa lòng. Nøngmaq rvgaq taq nøngmaq nø shø̀n we mvrà wa lòng nø mvløt aq we, nøng aq we, gani aq we, nogú mvdi we, yìza gv̀rshì svng wa nøt mvtǿng we mvrà íe. Dvdut yv̀ngshà mv-í welòng wa mv-í. Rvcv́ng cèrì vdòng taq mvshé yv̀ng kèní shǿn vlíshàì we, wá vlíshàì we, vdè nøt vtøp we, vsvng svng vdè rvt nø nøt vtøp rì. Yalòng gø mvrà gvbà íe. Nvmchvng rìe. Mvrà wa lòng nø, mvrà òng zí pè nø shì lòng íe. Gvzá svre dvke we íe. Wedø rvt nø, dèní nø, rvmnvng rì svng nvnggùn zí mvyv́ng we nø. Tóng laqyà, yalòng rvt nø, nøngmaq nøt màtøplv́m. Tóng laqyà nvng, mòngkà taq kadø dvdishìe. Nøngmaq ká mì we kv́mnøt nvng, nøngmaq taq vdáì we tóng laqyà nvng, kapv̀n íe, wa nø, mòngkà taq kèní yv́ngcè nvnggùn zí mvyv́nge. Mòngkà nø, nøngmaq ò, jàmna, èíyàìe. Nøngmaq vnvp èma, mànvp èma, yv́ngshìlv́m, jàmna, lv́ngshàì pà dø. Nøngmaq riprà jòe ma, nøngmaq ká mì lòng mvjò ma, jò ma, shvtúnshìlv́m, major, bedan, ruler gø, mòngkà èíyàìe. Wedø rvt nø, nøngmaqí dèní lángø we, tóng laqyà rì, nøngmaq taq vdáì we, laqyà yarì nø. Gvray nøt í ma, gvray nøt mì ma, mòngkà taq vl ma, mòngkà taq màvl ma wa lòng, nøngmaq yv́nglv́m nø mòngkà wa èíyàìe wa lòng. Vní taq nø, vsvng ò tóng laqyà rì svng vpǿ sha ràe, wa kè nvnggùn zí mvyv́nge. Pàwlv́m, vsvng wa pv̀n taq nø, laqyà v̄le, tóng laqyà v̄le. Tóng laqyà màvl kapà íe. Mvlaq mvshø̀ nì, shvngbe shaqshaq íe. Vsvng íe, vmpà vm vsvng íe, shaqhéshì vsvng íe wa kè nø, tóng laqyà vdashaq íe. Wedø nø, tóng laqyà svng vpǿ ràe wa nø, nvnggùn zí mvyv́nge. Yohan kàru 1 tut 1 ciq taq kapà wae, kapà wae, mòngkà nø kagǿ í wae, shvngbe lúnshaqe. Nvmlat nvngpvng taq vlshaq, gvray nvng tiqdø vlshaq we nø kagǿ íe, mòngkà íe. Mòngkà nø Yohan kàru 1 tut 14 ciq taq kapà wae, shagóng shvleshì taq í wae. Mìma, íní kagǿ svng wae, Yesu svng wa we íe. Wenø, mòngkà kèní, jòma mvjòma, bedan daishø̀m laqí, mòngkà nø nøngmaq, dvjaq laq mvn èíyàì wa lòng nø, kapà svng wa kà íe, Yesu svng dvjaq ràe, Yesu svng shø̀n yv̀ng ràe, Yesu kapà shø̀n we wa nø, mòngkà laq kèní dvtøp ra we lòng í, èíyàìe wa lòng svng, shá lúnshìe. Íní Luka kàru 2 tut taq nøngmaq yàng dø kapà yv̀ngshì ma wa kè. Yesu Kristu shagóng shvleshì daqì we, cv́ngzà shvleshì daqì we nø, kadø ku shvleshì daqì, shvngtø̀ng kèní shvleshì daqì ma, longtø̀ng kèní shvleshì daqì ma, nìnà kèní shvleshì daqì ma, vsvng kèní shvleshì daqì ma, shvngbe vshashaq íe. Chø̀myorì vjøng Mari gúng kèní svng shvleshì daqì we lòng nøngmaq vshashaq íe. Mari gúng taq shvleshì nìgø, vsvng tiq gǿ, vsvng tiq gǿ bø̀nlv̀m, vsvng tiq gǿ shvleshì we nø, angmè, cìshøp, angmè pvwá taq kadv́ng shvla rūnge, kadv́ng nøng rūnge, shvngbe vshì ashaq íe. Lóy nø Yesu nø Gvray íe, powerful íe. Dvgø̀ shvla Mari zìshøp taq màrúngshaq gø bǿn mvshvla ma. Shvlae. Ini pàlv́m nø ang dvgø̀ shvla dø dvla Mari vgúng taq vl yà ngì. Angí pà we vsvng, vsvng tóng laq yà í we vsvng wa pv̀n nø shøngtø̀ng gvni shvleshì mvla, lúngtø̀ng gvni vsvng bǿn mvshà, vsvng nø vsvng gúng gvni shvleshì pv̀n í nø vsvng shvleshì rvmvt nø vsvng vtóng laq yà í we dvgø̀ shvla pvwá taq zìshøp taq ríò nø vsvng shvleshì daqe wa lok svng mòngkà kèní Yesu angò tvrà mvshǿl kèní shá lúnshìe nvmchvng rì. Wedø bá dø Luka 2 tø 21 svng kapà wae. Vshvt ni wa ni taq kapà í wae, angpè angmèí circumcision wa we. Rvmøl vtúng cv̄n nvng svng, rvmøl vtúng cv̄n shì yà cv̄n a we. Vyi ဘုရား လီချင် မင်္ဂလာကို ခံယူခဲ့တယ် wae. Lóy ni lóy kapà cà dò íe Yesuí. Dvrá, Moshi dvrá cà nò we íe. Wa lòng shá lúnshìe. Weyv́ng mvtaq, Luka kàru 2 tut 42 cì taq kapà yv̀ngshìe. Yesu lvpat 12 nøng høp taq we kapà wae. Tø̀ngnøng svng di nø, shvlē bóy svng di yà ngì. Yerusalem wamà svng di nø, shvlē bóy svng ang gø dvbashì yà ngì. Màdi mvdaq bóy íe. Pàlv́m, kapà vtōng í yà lòng. Dvrá íe. Moshi dvrá íe. Rvcv́ngcè í dv́ngte, Jewish í dv́ngte, màdi mvdaq, màkǿm mvdaq, bóy í yà rvtnø. Yesu gø zv̀n we íe. Yesu gø 12 nøng vhøm dvgvp di yà ngì we íe. Lókè Yesuí kapà cà nò we íe. Dvrá lòng shaq cà nò we íe. Angí angpèí gà lò we. Moshi dvrá, dvrá 10 dv̀ng. Kàgvp angli taq vl we, tóng laq yà cà nò we íe. Wa lòng shá lúnshìe. We mvtaq, Luka 3 tut 23 zì taq kapà shø̀n ma, okay. Yesu nø ang dvbù shvngkà, ang dí, rvgaq tø̀m svng ang dí, dí lòng angò yìwechet dvgø̀mlv́m, bv̀nlì pv́nglv́m rvtnø, kadv́ng nøngí pv́ngshì yà ngòe, 30 years old èkèwà ang ministry nø pv́ngshì yà ngì. Nvmchvng rìe. Ini nø pà, kapà rvt í nø, vsvk 30 høq høq angí cà dùe ma. Angí wedø càò rvt nø, dèní la, mònggàng yashv̀ng taq, kadø byvt nø vle. 18 years problem wa we. 12 nøng, kèní Yerusalem yv̀ng tvtanshì yà ngì, Yesu vsvk vbat. Wengke vmvng nø, vmvng, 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 pà taq kagø í gø vrú we ma, Yesu nø kayv́ng í ma gø mvsha, 30 nøng í daq kèwà tvtanshì daqì. Wervtnø 18 nøng nø kapà wà ba, wà we. Kagø í gø welòng byvt nø, kadø e, la mvlú nò rvtnø, wervtnø buk daq rì gø, mì namaq Yesu nø ngà yv́ng, nøngmaq yv́ng dìe, nøngmaq yv́ng màzi cv́nshìe wa, upàn wa, apàn wa we. Timaq jø̀m mòngkà pø̄ nò rì, welòng byvt nø, pèshì nø mvnø kapà dvzaqshìe. Íe Yesu nø 18 nøng høq nø, vsvng wa íe, gvray mví. Íwe 30 nøng gøm daq kèwà, tìløp shvløpshì kè, shànshér pvlacè, ang mvdv̀m narshì we ni kèní wa ang nø gvray cè íá mì wa nø pà, welòng byvt nø, pèshìn lv́m rvt angmaq dvzaqshì nø, wedø mvyà kaq, wedø pø̄ nò we vle. Í shø̀n mí nø kapà lúng íe. Yesuí kapà íe. Jewish, Yuda dvcì dvgø̀ng ò tóng laq yà dvgø mò íe. Nvmchvng íe. Pàlv́m, Yuda dvcì dvgø̀ng rì angmaq tóng laq yà taq 30 nøng mvhøm, mvhøm dv́ngte nø vsvng tiq gǿ rvcì angmaq màdvdutshì. Ladv́ng 20 nøng, 10 jvn nøng taq í la, Yesuí ang bv̀nlì la pà ngò nìgø, pè dø, lvngà svrí cè wa dø vjoshìe, wa shø̀n lvmà íe. Dvbò nø nøngmaq pungshvr maq vjoshaq, dècèrì vjoshaq, vjoshì daq ke. Tiang jo we shø̀n nò nìgø, we svmré we pà gvdv́ng shó we wa, pà nøngmaq Rvwàng rì tiq wa we wa. Yuda rì gø wedø wa lvmà íe. Wedø 30 nøng høm gø Yesuí cà yà ngà we lòng nø. Yuda dvcì ò tóng laq yà dvgøm daqà we íe, cà nò nø dvgøm daqà lòng íe, wa lòng svng. Mòngkà taq shá lúnshì nvmchvng íe. Íní nø lo. Màcv́n mvdaq we ma, ang nø gvray íe rè. Pàlv́m cà nø. Satan pø̀n vpǿò we íe wa lòng svng. Angí pán má nò we vsvng rìò tóng laq yà svng angí vpǿò nø cv̀n daqò lòng íe wa lòng svng. Shá lúnshì nvmchvng rìe. Dèní Gvray Jejú rvt nø rvcv́ngcè pø̀n bøshà. Nøngmaqí mòngkà taq mvshø̀n we tóng laq yà rì mvlv́ng bøshà le. Nøngmaq Rvwàng nø Gvray Jejú rvt nø shvngbe noqshì we dvcì bø í bøshà. Noqshì yv̀ngshà kèní nøngmaqí angkop vkàng maqí lang we mòngkà taq màtuk màbung we nøng aq we kø we laq yà vyà we laq yà shvngbe nø í nøngmaqí lú nì dv̀ngte nø gúr yv̀ngshà le. Nøngmaq dvcì vkvt hø nøngmaq lvpat taq vl gø màvl bø í. Iwe dèní dèyaq hø nøngmaq vdòng taq vl we tóng laq yà rì nø vmui vnit lv́ng shvla we í rvt nø lang we wa íshàe. Nvmlat taq shø̀nò dø dø vsvng wa pv̀n taq nø American taq gø American tóng laq yà vle. Miwà taq gø Miwà tóng laq yà vle. Rvwàng taq gø Rvwàng tóng laq yà vdá íe. Wekvt nø tóng laq yà wa we lòng taq gø English kà taq vní pv̀n vle. Traditional wa we nvng culture. Kvt traditional wa we tóng laq yà wa we nø zv́ng wa bø̀n daq bø̀n we lòng svng mvwa. Ang dvciq ciq lv́ng daq a we vpè angcè dvciq taq lang we angpè dvciq gø we døni lang we angpè gø angkup dvciq gø lv́ng daq we laq yà svng wa traditional tóng laq yà a we. We tóng laq yà tiqlòng bø̀nlv́m nø gvzà dvzaq we íe. Vmui vnit kut dvdutshì we íe wa. Laq yà tiqlòng bø̀nlv́m nø gvzà dvzaq we íe. Vmui vnit kut dvdutshì we íe wa lòng. Shvngbe nø tóng laq yà mèshø̀n nì laq yà cè wa tiq shvngbe dvdá mì. Rvwàng rì u dø mèshø̀n nì nøngmaq ayv́ngcè a lì dòng taq gø laq yà wegǿ nø wegǿ laq yà wervt nø wervt laq yà vdá íe wa lòng. Iwe welòng laq yà svng nøngmaqí lang dø nøngmaq angcǿngcè gø lang we mèpvng nøngmaq pvlí pvlaq gø lvng bóke welòng nø tóng laq yà bø̀n we íe. Iwe angmaqí lvng mvlvng bóke nø tóng laq yà nø mvbø̀n we íe. Iwe laq yà tóng laq yà bø̀nlv́m nø laq yà nøngmaq taq bø̀n we. Wenø wegǿ nø wegǿ laq yà vdá íe. Upama kàshì tún shø̀nlv́m íe yøp yøp dèzø̀ bǿshà nø. Laq yà tìlòng shø̀nlv́m íe. Kagǿ laq yà shø̀nlv́m íe. Svrarvp laq yà. Okay. Nøngmaq svrarvp. Angmaq taq vl we shvngbe shai we laq yà kapà íe. Tìnǿng daq tìbaq vacation de vacation di we laq yà nø. Shvngbe mí ma laq yà mí ma. Welòng nø angmaq rvp taq gvzà byo we o, mìdazù relax wa we, gvzà angmaq taq vpǿò we, angmaq rvp taq shvringshì we, tìlòng í yàò rvtnø. Tìnǿng taq tìbaq nø angmaq nø dìvm we. Mí ma, welòng nø kapà í angmaq, nøngmaq svra rvp laq yà. Welòng laq yà svng, nøngmaq shvngø̀m rerì gø, cíng bǿì ke, nøngmaqí gø, yalòng svng angmaq rvp vtùng shá bǿì ke, nøngmaq laq tiqpv̀n paq vyéchì vl daq ke, bv̀nlì wa lv́m ke, welòng nø màtøp dø la, wáshàì ke, welòng pyatna í màshø̀ng mèí, pyatna mèí. Wedø pà dø. Svra rvp mèshø̀n nì, nøngmaq lvngwàng rvp shø̀n nì, lvngwàng shvngbe svng màshø̀n, lvngwàng jèzí rvp laq yà. Gvzà vle màshvla laq yà rì gø, shvla we gø, iwe tìlòng wà shø̀n lv́m íe. Dvgø̀ nàri vle daqò ke lvngwàng rvp dø yøp bøe. Kachø̀m vcé bø nìgø, dvgø̀ nàri høq daqò ke nø lo bøe wa lòng nø. Shvngbe dì dè shasha. Wedø nøngmaq chø̀n nàcé daqsha nìgø, dvgø̀ nàri daq ke nø yøp yø zì bøsha lò íe. Yø yaqsv́n nø mèyøp lò, ínìgø. Té kaq daqò nøngmaq rvp nø dvgø̀ høq bø ke nø yøp bøsha kà íe. Mí ma, iwe namaq iwe rì shvngbe shá bøsha ke nø yàng nøng lò, í. Kadv́ngte, rvmnvng rong rong wa e dvgvp, nøngmaq rvp lo e nìgø, lvngwàng rvp nø dvgø̀ nàí nø yøp rvp íe dø lo e wa. Ya, namaq e cíng bø ke, da, pyatna mí we yàng í. Nøngmaq rvp laq yà e í yà lòng tiqlòng í we yàng. Welòng í we laq yà wa we nø. Í we da we ja dø a da tong laq yà bø̀n we. Svra pèrvm gvzà yøp, svra pèrvm laq yà gø shø̀n nà kà yà. Nà mvdaq gø, kàdì gø shvngbe pè gø. Svra pèrvm laq yà kà pè, lolv́m zang í, doq lòng. Svra pèrvm mè nà doq lòng íe, tiqpv̀n pv̀n vye shì shø̀n dv̀ng wa íe. Pv̀n mvkèní, o, kàdì gø lolv́m zang í, vcé bø gø lolv́m zang í. Dø doq lòng la daq we, wa lòng í. Daq we gø, nøngmaq cíng bø gø, byo dv̀ng wa lé, o, svra pèrvm, svra pè vbun, lolv́m wa kèní doq la dèbvng nøng. Kayv́ng kazv̀ng ka we. Kèní pà, byo dv̀ng wa cè í. Wedø pà dø, shayit rvtø̀ kadvgvp høq daqò we. Vsøn nvng, tiqlò søn. Shayit rvtø̀ høq bà wa lò, nøngmaq cíng gø, we pà pyvt dv̀m a. Angní bv̀nlì pà wa nìgø, angní shayit rvtø̀ rvt, màtøp dø, wa lún gø, Wedø í dvngwà í. Wedø nø shø̀n mì we vsvng wegǿ we taq, wegǿ wa taq mvtaq, wegǿ nvng wegǿ taq gø laq yà vle. Wenø vsvng laq yà svng gø Yesuí dvng Angí pà nò we vsvng laq yà svng vpǿ yà ngà, cv̀n yà ngà kèní nøngmaq ète wa vsvng laq yà svng vpǿ shá ràe. Vsvng laq yà svng vní ní vmyà nø shá ràe. Tiqmaq nø dvzìn we shúngshì dø shá, tiqmaq dvzìn we svng mvshúngshì. Nøngmaq dvzìn we shúngshì we vla zø̀mì kagǿ kadø zìn gø ngvn mvshá mì. Wedø í svng kadv́ng gø dvzìn dv́ng gø. Í we tvrà tiq gø svng wedv́ng tiq dvzìn bø gø ngvn we mì ma. Wedø cè nø vshá kì rà íò. Kagǿ nø kadø laq yà. Wekvt wa vsvng nø lubwa màí social taq dvhaq zaq taq vl bøe wa lòng. Wedø nø Yesuí gø vsvng laq yà svng vpǿò we. Vpǿò nø ang gø vsvng laq yà cv̀n we íe wa lòng svng shá lúnshìe. Missionary dvbù shvngkà dì we taq nìgø vsvng laq yà, vsvng túng laq yà shá rà we nvmchvng rìe. Mvshǿl dvng shø̀n lv́m íe. American shamung tiq gø missionary dì yà mì wa dì yà wa. Anø o ang dì yà we, missionary dì yà we dì yà nø. Vní tìrvwa nø vgíshá gíshá shùng we tìrvwa í wa we. Vrá we rvwa nvng tvp tvp a we tìrvwa taq nø svngpv̀n gø màbung rvwa nvng tvp í we vgíshá mvshùng we vgí svng noq we í gvzà shvri vpǿ we tìrvwa í wa we. Wekvt nø American missionary pè nø nvmlat nø we tìrvwa yv̀ng tuq a mì wa we mungkà dvshvng nvng svng. Wekvt ang nø ang í yà ngò we í. We rvwa nø vgí svng chø̀m vrv́m gí vda nø gí svng gvzà shvri ngò. Wekvt nø kwet tiq American we pè gø døngmaq American gø vgí svng ngà gø vgí vda ngà vgí nø vdø íe vsvng mvdv̀m vdø íe shø̀ rvng kènø. Uri gø gvzà dvbò jà kènø nà ngà vbúng dashà ní o laq yà rì gø. Rvmnvng í wa nø gvzà dvbù we wa rì vtō nø rvmnvng bø̀n wa we. Kvt nø we pè nø dvbù shvngkà dvshvng lv́m kuiq góng íe wa zè dvbù. Í we ang nø ang gø nøt mvshø̀m we. Vrá tìrvwa taq gø rvmnvng shvbøn shø̀m we wa nø. Vrá tìrvwa gíshá ke we rvwa svng dì yà mì wa yà. We rvwa nø gíshá gvzà shùng nø mì wa dvng mì dè. Vgíshá wa ke wa we. O yv́ng tuq wa gø nø, o, rvmnvng e gíshá mèshùng ma kadø. O, American ni gíshá gvzà shùng we. Wa lung le shá gvp, shá shvlai wa nø. Ke ke wa we. Wedø ke o la ngi gíshá mvke wa kèní dì la pè dì pè. Dì vsè dì we yà. Ha! A pè nø gíshá la ke o. A dvng dì nø, nøngmaq pvn nvng vbúng we yà pè, nø gíshá la ke o a pè nø, wa we pè, tvchaq chaq o nø, we yv́ng kèní shvngbe a pè nø, vyà darì wa nø, yv́ng kèní ang í o. Ang í túng laq yà nø shá o we, í we zvnit mvjaq rvt nø, ang svng lòng ke yà ngà nø, mungkà dvshvng mvlún yà ngà, wa. Shø̀n mvyǿng we nø, vsvng tiq gǿ nø, vsvng túng laq yà gø shá ràe. Èsháò kvt wa gvray mungkà gø dvshvng shvlae. Èsháò kvt wa nøngmaqí vzø̀m vzvt gø shvlae. Wenø vpǿ ràe svng túng laq yà nø. Wenø nvmchvng rìé. Túng laq yà wa lòng gø shvngbe mvshvla we mví wa lòng. Mvshvla í nø gur yv̀ngshà wa lòng. Wenø mvshø̀m taq nø túng laq yà mvdv̀m ring we nø Jejú íe wa we kàgo taq kèní gø nvngbø̀n zí mvyǿnge. Mati 12 tut taq yà ngò ke, kapà yv̀ngshì ma wa. Tìní tø raq nø, kaq Yesu nø, nvng rvmnvng rì nø. Gvzà, bv̀nlì pvngshì bì mèpvng nø, yøp mata, rung mata, Yesu nø, bv̀nlì wàe, ang rvmnvng rì nvng. Gvray bv̀nlì wàe. Vm gø mata wàe tìbà bà nø. Yesu ang vdè gø gvzà mvjòr hø. Wedø tìní taq nø angmaq gvzà svri bang ràì nø rvma zung rvma zung vzung kat we rvma tiang taq angmaqí leshì vdu ke. Ang rvmnvng rì kapà wàe wàe svri mvcha rvt nø angmaqí yà ngò zung nvmcè rì o. Uri rvtshì nø vm mè wàe. Wedø svng kagǿ yv̀ng bà wàe. Parishi Sadusi rì yv̀ng bà wàe. Yv̀ng bà wàe kapà wàe werì. He Yesué. Nà rvmnvng rì nø, nà dvzv́r rì nø, dvrá, Moshi dvrá svng gø mvcv̀n, nárni svng gø vpǿ mvsháò, wa nø céshì daqì we. Nvmchvng rìé. Iwe, nárni dvrá wa èyà ngò dvgvp. Dvciq rø, 15 tut 32 ciq. Dvciq rø 15 tut 32 ciq. Kàgvp anglí rì nøngmaq èyàng dvgvp. Nárni dvrà. Obuk niq angò dvrà rì nø gvzá hìng we yv́ng lúnshìe. Pàlv́m. Rvgaq svng pv́n má nò we Yehowa ang gudai vchuq ni bv̀nlì wa dangí shvngøt ni wa ni taq narshì yà ngìe. We ang gudai shvngøt ni taq nø narshì ràe. Pà gø wa mvdaq wa nø narni svng vpǿlv́m dvrà gà lò. Rvtnø shvngbe nina kaq waq vsvng shvngbe gvray sháò rì shvngbe nø Narni svng vpø̄ò nø, narni svng narshì yàng we, dvrá v́làò yàng, yàngà we íe. Dvciq rø, 15 tut 32 ciq taq yàng ke. Israel rì, yv̀mbv̀n bv̀n dvgvp. Narni taq, lv́nglv́m, wv́rlv́m, shǿng màdà rvtnø, vsvng tiq gø shǿng washì wa we. Wekvt, wegǿ svng, sùng, tapò nø, Moshi dvng Arun svng dvtuq ba. Lo, apè nø, narni taq, narni svng màpǿò. Obuk ni gu, obuk mvdv̀mpú mvtaq gu. Shø̀ng lashì nø, kadø loàì ni, wa nø. Moshi dvng Arun mvrdvng svng tuq taq kè. Kadø wa dvzvr yàngà. Longí sùng shì wap dvzvr yàngà we íe. Bvr narni nø gvzá vpǿ dø shvring we. Gvray gudai vpǿlv́m shvring dvzvr we. Ni, kìni í yàngì. Wervtnø, weciq kèní, Parishi nvng Sadusi gø, Yesu svng, cé pà ngò we, mvrà lá pà ngò we, íe. Wenø shø̀n we, nà, lamboqrì nø, narni svng vpǿ mvsháò, kadí nø zung nvmrì, røp vmè, wa, rvdaqì we. Wegø Yesu shø̀n we, Mati 12 tut, 8 ciq taq, kapà shø̀n ò ma, wa kè kapà we. Narni ang, vsvng cè pè nø, kapà í we. Narni ang kang ngàe, wa we. Yesu í vtà ngò kà íe nvmchvng rìe. Kà shvdun. Angkàng vl we chø̀m tiqchø̀m taq. Vcé daqì we zalè tiq gǿ didi ràì nø. Angkàng gø vl nvng nvng di. Angkàng pè svng. Usøng mèdi ni. Vtì gvzà mèlv́ng ni. Svmi gvzà mèlv́ng ni. Wa daqe. Kagǿ shvraqshì vm íe. Ha? Tau rì mvshvraqshì ma. Pè tvng nø chø̀m kàng svng kadø yàe. Wedø shø̀n pè gø kagǿ íe, angdé gomsì màdà, chø̀m angkàng svng rvng lè, angí dvzà rò, mí mà, shvraq màchaq mí mà. Wedø pàdø íe. Parisherì shø̀n we narni, shø̀n we lòng svng Yesuí vtà we íe. Narni angkàng pè nø ngà, ngà e. Vla ngà vle. Narni mvdv̀m ring we nø kagǿ íe, ngà, ngà e, wa we. Íe, vdá rì narni nø vpø̄ yà ngà. Inìgø dèní akvt ngà vle. Ngà lv̀mboq rìe. Ngàí wa dvzv́r we wa, wa kà í we. Nvmchvng rìe. Wedø rì nø, shø̀n mè, mungkà yasì kì nvnggùn zí mvyøng we nø. Tóng laq yà mvdv̀m ring we nø kagǿ íe, Yesu íe. Dèní nø Yesuí zí bǿshà we. Jesu dò gàlaq íe. Jesu lvpat íe. Tóng laq yà làngpvng taq vl we. Míshà. Íe mungkà taq màbúng rì tóng laq yà nø nøngmaqí gur bǿshà. Mvlvng bǿshà we íe. Dèní nøngmaq taq vl we tóng laq yà rì nø. Kagǿ taq gø nøt vtøplv́m rì. Kagǿ taq gø gurlv́m rì. Shø̀nlv́m rì. Màvlá mì. Yarì lv̀ngpv́ng taq vl we mì. Yarì nø vsvng túng laq yà í rvt nø. Lv́ng vdù rì shàré rì la ngò we. Lùng taq nøngmaq gvtá dí shàì lòng wa íe. Jesu dò pà taq shvngbe nø gvray dvpvt wa íe. Mungkà tiqciq rølv́m íe. 1 Timoti 4 tut 5 ciq kèní 4 ciq kèní 5 ciq høq rølv́m íe. Shvngbe màrǿshaq wa shvlé kèní mvjòe. 1 Timoti kàru 4 tut 5, 4 ciq kèní 5 ciq høq. 1 Timoti 4 tut 4 ciq kèní 5 ciq høq. Kadø íe wani gvray pv́n yà ngà dv́ngte nø shvlá weí nø oqà wa nøtni vtoò kvt nø tiq pv̀n gø rvwinglv́m màvl. Wae, 5 ciq pàlv́m wani werì svng nø gvray mòngkà nø júrut kàí dvshèròe. Nvmchvng rìé. Rvgaq taq yv́ngshì pv̀n, mvyv́ngshì pv̀n shvngbe nø gvray ang dvgùng dvpvt pà nò íe. Ang kà taq we rvcv́ng cèrì dvpaq nò íe. Pán má nò dvrì edv́ngte nø Gvray mvdv̀m jv́n we, Jesu mvdv̀m vpø̄ we ring we pà gø mà shvngbe nø rvcv́ng cèrì dvpvt mònggàng vsvng pà nò íe. Wedø mvshèrè, weyv́ng cáng gvp we, ayv́ng cáng rung ràe, adí gø cáng vlè wa kà shvngbe nø Jesu dø gø upè kà byuq daq, byuqchin daq pit de. Jesu dø svng vpø̄ mvsháò we, Yesu mvdv̀m shvring shvrì, Parishe laq yarì èí yà íe wa lòng. Rvgaq zòng taq kapà nøngmaqí waì nìgø shvla we í dv́ngte nø Gvray bø̀ng, Yesu bø̀ng kèní júrøt bì kèní Yesu svng tvlé kèní shvngbe nø Yesu dvpvt wa íe, Gvray dvgùng dvpvt wa íe wa lòng. Wedø rvt nø dèní nvmchvng rìé, shaqré shvtvng í lang we tong laq yarì shvla í dv́ngte nø nøngmaq nø vtøp lvm lam í. Nøngmaq góng dvgì shvm lam a, shvngbe nø Gvray bø̀ng taq wa íe. Nøngmaq ring vtvng we nø Jesu lvpat íe íe wa lòng kà taq kèní nvnggùn zí mvyv́nge. Lv̀ngdø̀m íní nø mvme gø yøp yø gø zí bǿshà o. Gvzà ìshø̀n gø lúng í wvp rà pv̀n í wa we. Wedø nø lv̀ngdø̀m shvlv́m íe. Lv̀ngdø̀m nø tong laq yà ècv̀n we mècv̀n we mvdv̀m nø nøt mvcø̀n nø vdí gaq íe wa taq kèní dvgø nvnggùn, zàdø nvnggùn zí mvyv́nge nvmchvng rìé. Nàò tong laq yà, ngàò tong laq yà, Rvwàng tong laq yà, Miwà tong laq yà, American tong laq yà, Vnùng tong laq yà, ècv̀n we mècv̀n vdí gaq bì, Gvray yv̀ng we nø nà nøt mvcø̀n mvngshvr ma, ngà nøt mvcø̀n shvlang ma welòng wa chvk íe wa lòng. Mako kàru 7 tut taq yà òng ke kapà yv̀ngshì ma ke. Parisherì mvshvr yv̀ngshìe. Parisherì, Saduserì, vrá Yesu svng cé daq we. Kø nà rvmnvng rì. Nà dvbeq í we. Nà dvzv́r shvbe. Cármvng vtung dvra í we. Shaqré vtung gø mvsháò. Tong laq yà gø mvsháò. Shøn mvyǿ we nø pà íe. Wur gø màciqshì vmpà vm we. Wa we shø̀n daq í we. Parisherì yarì kà yakà Yesu svng røtshì we nø mvsháò rvt røtshì we mì. Mvngmvng céshì mvyǿ rvt nø røtshì we. Yesuí vchaq we rølv́m íe. Mako 7 tut. Mako 7 tut. 7 tut taq Yesuí wedø angmaq shø̀n rvt Yesuí vchaq we. Pàrvm Yesuí nø angmaq nøt, angmaq dùng nøt sháò we, angmaq nøt kadø dvda mò rvt nø yadø shø̀ne wa lòng sháò rvt nø Yesu shø̀n we. Chuqciq, chuqciq kèní rølv́m íe. Mako 7 tut chuqciq kèní rølv́m íe. Chuqciq taq angí angmaq svng vní nøt ènøtnøng rìe. Esayaí namaq dang kà dvtuq dò nø vrú yà ngà kà nø jø̀ngjǿng la vbóng darì vsvng dvciq, vsvng dvcìrì nø angmaq nø nvmgup í wa ngà svng nà pø̀ng nø angmaq nøt nø kapà íe. Ngà yv́ng kèní vsare. Ya, nøt vdòng taq nø Gvray svng vpǿ wa mì, nvmgup kèní wa Gvray, Gvray wa we. Wedø we nøt mvcø̀n kèní Yesu svng shø̀n daq í we íe. Nà rvmnvng rì kadø í nøng lo. Vdv́ngte nøngmaq Yoda dvciq zv̀n daqshà we. Nøngmaq vtóng dvra Hvngshvng mvri gø cv̀n daqshà we, vtóng laq dvra gø màcv̄nshà, wur gø màciqshà vmpà vm we wa we. Kà yakà shø̀n we nø angmaq shvla lvp kèní mvsháò rvt shø̀n kà we mì. Pàlv́m. Kàgvp angli taq yà ngò dvgvp. Yalòng tvshàn tvshershì we, wurciqshì we, Gvrayí zíò we dvra taq. Gvrayí angmaq svng dvra zíò dvra nø wedv́ngte mì. Shvrongshúrì, nóngpà shvronglv́m zàng í daqkè, tø̀ngnøng svng, vchaq svng gùnglv́m zàng, mvgùng vzàng í, tvshershì dvzá rò we. Vdí shvrongshúrì dø írì svng o, mvdø̀ng mvdaq, tvshershì lv́m, dvzá rò lòng íe. Vrá tiq lòng nø, angmaq dvpvt jv́mà íe. Wurciqshì gø wa jv́mà shvla mì mà, wedø nø jv́mà í dvpvt gø Gvray nø, shvngøt yà ngò we, gvl yà ngò we, ciq í we. Iwe Parishe, Sadusi, mòngkà shao, mòngkà svrarì, angmaqí tuqcheq ò angmaq, Yoda vl we, Talmud vl we, angmaq, Yoda rì ò, tong laq yà cheqshì we, wedung mvdv̀m, rá mò nø. Gvcéng kèní lo nìgø, Yoda rì nø tì zárshì we, tì màzárshì gø chø̀m mvgò. Vmpaq vmlv́m ínìgø, apaq zì gø wur màciqshì nø mvm. Inìkà pà rvt í we lòng nø. Angmaq nø tokèní shvrongshú íshà we. Mòngkà shàì rì íe, góngsong íe wa nø, hán byaq we, kadv́ngte høq nøngmaq nø, dvrá cà nìrì, Parisherì íshàe, kadv́ngte høq o, dvrá mvdv̀m taq svdiq í we, Sadusirì íshàe wa nø o, hán byaq rè dvbò, ngàí dvdvm mvdìbaq wa nø, dègv̀n daq rvgaq høq o nìgø, yarì nø tvní vmpà gø mvm naqìe, vmpà naq chì naqìe wa dvdvm we, tì má gø mvm we yarì nø. Ang jv́ng nø mvmà, ang jv́ng nø kadø mvmshà, inìgø hán byaq rà rì, gvzà mvdaq rà dø lòí, gvzà kv́mnøt rà dø. Nvmchvng rì, yalòng svng, Gvray Yesu íshàò we. Wedø nø ngv̀n kèò yà. Wedø nø nvmchvng rì, Yesu shø̀n we. Mako 7 tut 15 ciq taq. Vsvng mvshèr we nø, shvnggv̀n kèní di we lòng mv-í. Vsvng gúng kèní léshì daq lòng mvng. Vsvng mvshèr zá ròe. Rølv́m íe. 15 tut. Vtv́nglvp kèní vsvng vdòng svng gùngv́m lòng í nø ang svng mvmv́ng mvshèr í dvzá ròe mv-í. Vsvng vdòng kèní léshì lòng í mvng nø ang svng mvmv́ng mvshèr dvzá rò lòng í wa. Mòngkà taq nvmchvng íe. Nøt svng wa kà íe. Nøngmaqí tóng wa yà cà nì. Udø í, adø í, wa í lòng í. Taq màpò. Iwe nàí vsvng svng wedø dá we. Nà nøt mvmv́ng mvshèr we. Nà nøt mvmv́ng gà welòng nø Gvray mvrvng taq. Nà dvpvt vtøp rà íe. Wa lòng. Nvmchvng rìe. Wenø Parishi laqyà. Nøngmaqí dení. Nøngmaqí cà we. Tóng laqyà rì. Mòngkà taq vbúng bàbùng. Vshashaq í tiqmaqí nø. Mvsháì mì. Toshì lò dø, mvshvlá rì nøngmaqí shvngbe gur bǿshà, kagǿ gø mò bǿshà. Iwe dení dí yà høq vl we nø, dvgé dvnpú, pvt mvshvlá we, vmwi vní mvdv̀m. Pø̀í wv́n mvdv́ngshì we, vpø̄ we, tóng laqyà rì íe. Yalòng svng vsvng rì né zá nø, shv́m íe we nø, nøngmaq dø o, tì mvzuq vl we, tì nøt tì mùng washàì rì svng, vsvng gvzá né zá we, kaq mvyǿ we, vsiksik vbyabya, kwézik mvyǿ rvt nø, mòngkà lá ngò nø, nøngmaq svng, odø íe, adø íe, shøt we íe. Wedø í we nøt mvcø̀n nø, Parishi taq vl we nøt mvcø̀n. Gvzà angmaq drastic rà dø, kv́mnøt gvzà vl rà dø. Wedø, mòngkà taq vl we, kàgvp angli taq vl we shvngbe, angmaqí wa dvgø mò rì dø, shø̀n we íe. Ang jǿng angmaq nøt mvcø̀n taq, ang jǿng yalòng svng vpǿò nø, ang jǿng yalòng svng sháò rvt, shø̀n we mèí, wa lòng shá lúnshìe. Wedø nø, nvmchvng rì, nøngmaqí kapà wa í nìgø, Gvray taq toshvla we nø, nøt mvcø̀n wa íe, vsvng svng zí we, dvbang we, nà nøt mvcø̀n, ngà nøt mvcø̀n, mv̀nggv̀n dé nøt mvcø̀n, pyuzø̀n dé nvlung daq nø, wa í lung ma, Yesu mvrdv̀ng taq, Gvray mvrdv̀ng taq, vpø̄ shvring we íe, wa lung svng nv̀nggùn zí mvyǿnge. Wedø nø kagǿ gø, vdè rvt, nà rvt nø, ngà rvt nø, dèní nøngmaqí cà we, tóng laqyà rvt nø, nøt vtøplv́m la ma. Dèní nøngmaqí wa í dv́ngte nø, kagǿ taq gø, nøt vtøplv́m ma. Mòngkà taq vl we, dvdíshì lòng wa íe. Gvray mvrdv̀ng taq vdí gaq, nø, Gvray, Jesu dò gvlaq taq, Gvray bø̀ngì mvshèr we pà gø ma. Gvray yv̀ng we nøt mvcø̀n íe wa nø, mòngkà kèní tiqyv́ng cè nv̀nggùn zø̀ng we íe, shvngbe mvdv̀m, Gvray, mòngzø̀ Jesu laq to, dèlun nøng. Amen.